Video günden basıbılar cülürsü ve onu kıttaçılar. Min adım Ivanova Alona, Alexander Alexeyevich Bohomov adından Teligart Askoltun Hettis Klahin öğreneçtebin. Ölem temete, ürün ilgini ürlüppüt Isakov Kred Gavrilevich. Ölem sıla, kosa hem Isakov Kred Gavrilevich olağun ülağa sidihillerin öğretti. Ölem sorga, Baykalofonun nahar safkostagar üllevit kemlerin çinçiyi. Актуальнаһа, аға көлөөнө дьоммут олохторун үлэлээн аспыт кэмнэрин үөрэдии, били, эдэр көлөөнө дьон ыдык эбээһинэһэ. Сабаҕалааһын, эһэм Крет Гаврилевич сыралаах үлэтинэн нэһилиэккэ улууска республика сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбит. Чинчиим сүрүн нимата. Ирдэһии ыйтылаһыы, көрсүһүү, ахтыылары хомуйуу, материалым, ахтыылар даанайдар хаартыскалар. Крет Гаврилевич тыынча таусус отуттет сыллааққа алтынне уон төрдүс күнүгер бастыкын аахырын эһэлиэгин холкуостаах дьекэргэҥҥэ иккис уолоҕунун күн сирин көрбүтэ. Аҕата Гаврил Андыкиентьевич барастой арбуочай, төрүт бастыкын аахырын эһэлиэгин олохтоҕо. Ийэтэ Мария Егоровна Никсыт иккис наахырын эһэлиэгин хатай диэн сириттэн төрүттаах. Тыынча таусустөрдөн икки сыллааққа төрт класстаах оскуолаҕа бастыгы класска үөрэне киирбитэ. Тыынча таусус колкуаска үлэлии тахсыбыта. Тыынчы тоҕусус алтуон сыллаахха ологон аргыһын көрсөн Анфиса Петровна лыын ыал буолбуттара. Уон бир оҕону төрөтөн иитэн улаатыннарбыттара. Анфиса Петровна герой ие үрдүк аатын ылбыта. Сылын аайа элбах оҕолоох, сетиһиилээх дьиэ кэргэҥҥэ оҕолоро. Сиэттерэ герой ие Анфиса Петровна аатынан стипендия туттарыллар. Тыынча таҕысыс оҕоһун биир сыллаахха биир фуражный ынахтан үс тыынча 6-9 килограмм үтү ылан Байкалов совхоз лауреатын үрдүк аатын ылбыта. Ити сыл түмүгүнэн Маҕах Ҥаҥҥалас районугар чемпион даярын аатын ылбыта. Молодой гвардеец пятилетки знагынан наградалмыта. Байкалов аатынан премия лауреата район бачуотун кинигетигер киирбитэ. Эһэм Крет Гаврилевич тыынча таҕысыс бэһэмбэ сыллаахха комсомол кэтигер киирбитэ. Комсомол ыҥырыытынан эр дьон бычыымын көтөҕөн тыынча таҕысыс бэһэнэтэ сыллаахха сөйү ититигэр үлэлии тахсыбыта. Тыынча таҕысыс алтуон сыллаахха партияға киирбитэ. Тыынча таҕысыс алтуон хэтэ сыллаахха асыс отделениялаах Байкалов атынан совхоз тэриллибитэ. Телега отделениятын бастың аниксыта Байкалов совхоз лауреата Хомпу ферма старшая Пахомова Татьяна Семеновна почеттаах сыннялаҥҥа барбыта. Уон хэтэ ыанар ынахтарын Крет Гаврилевичка эрэнэн туттарбыта. Крет Гаврилевич Хомпу ферма старшайынан анаммыта. Байкалов совхоза бастың үлэһиттэр кэккэлэригэр сылдьыбыта. Тыһынча таҕысыс оҕоһун сыллаахха социалистическай куоталаһыы кыйыылааҕа аатын ылбыта. Үлэҕэ үрдүк көрдөрүйтүнэһин Запорожец массына фондатынан наградалыммыта. Тыынча таҕысыс оҕоһун икки сыллаахха төт отделениялаах наахра совхоз тэрэллибитэ. Хочо барыма тиэлиги чыамайкы аниксаттарыттан ортолургар эһэм Крет Гаврилевич элбэх үтүгэн бастыңнар кэккэлэргэр сылдьыбыта. Москва, Одесса, Свердловск, Киев, Таллин, Севастополь, Брест кораттынан күлэйдир путевкалынан наградалыммыта. Эһэм аата Байкаловтор үрдөлөрө «Трудовая слава Якутии», «Знатные люди Мегана Конгладского улусса» диэн кинигелерге киирбитэ. Тыынча тоҕусус тоҕоһунус сыллаахха бачуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Билигин оҕоһунньутта сааһыгар сылдьар. Элбэх сиэн, хос сиэн күндү эһэтэ. Майаҕа уолунан Гаврил Киретовичтын олорор. Сайн аайа дойдутугар бэйэтин өтөҕөр кэлэн сайылыыр. Дьонун сэргэтин көрсөн ахтылҕанан таһааран барар. Хос эһээм Исааков Крет Гаврилевич олоҕун үлэтин үөрэтэн бараммын маннык түмүккэ кэллим. Бастыгытынан эһэм Крет Гаврилевич оҕо сааһыттан холкуос араас үлэтигэр үлэлээбит. Иккиһинэн дьаныардаах дьулуурдаах эппиэтинэстаах буолан үлэтигэр элбэҕи сэтиспит. Үсүһүнэн сыралаах үлэтинэн нэһилиэк улуус республика сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбит. Төрдүһүнэн кини дьулуурдаах үлэтинэн сүөһү иитиитин маастара аата ылбыта. Бастыкын аахара уонна мэҥэ хаҥалас улууһун бачуоттаах олохтоҕо «Знатные люди Мегана Конгладского улууса» кинигэҕэ киллэрбит. Бэсиһинэн, олоҕунан үлэтинэн
оҕолоругар, сиэннэригэр холлобур буолар